Close mo. Close mo. Very good girl, ikaw ha. Opo, mami. Say opo. Mami. Mami. Very good girl, ikaw. Iwan ka muna kay Mama Tin, Mama Ang, Mama Loli. Bye-bye. Very good girl, ikaw ha. Bye-bye. Ayun si Papang. Lie down. Bilis. Si Papang. Naku, si Papang talaga. Close your eyes ha. Baka makita ni Papang ha. Close your eyes ha. Sleep ka na. Baka dumating si Papang ha. Cover mo yung eyes mo. Close mo na. Baka makita ni Papang. Cover mo. Cover mo yung eyes mo. Baka makita ni Papang. Gising ka pa. Dali.